All India Radio Kohima lo, avelo aikuthu thupshet lopung hakelo nsim gobo thani. Asakten pau dono pani, ato shak la tsapsni. Ato Kilonser Modi, kusaksho suje dolo, aga ku lakhi na lakhi kuphu lagil mayo saki veho pitsani. Union Women and Child Development Kilonser Smriti Irani ye Child Care Center khetoni tsinlo Special Skill Set tsingke shupevetsa. Kohima lo Aadhaar Enrollment Center Kohima Headquarter ye apnye do kupu ju khakhipen keu shiva. Ite ya sakte ko kapasa ghe pisni. United Nations Geospatial International Congress kupugha kiniu Hyderabad lono lusa keu kupolo, ajlo lono kuloji tsüghi. Ighina Ato Kilonser Narendra Modi na pikino, ato khudo lhoksa kholo ye, aye khano kupo khakhil kepu Nepal sul kepu anipi. COVID-19 pusaka ye, kidap thu keu ke, ena United Nation toi keu no, aye kha sasü azu chehul kepu anipi. Potigha vecho azamlu kikili kupughu, kupughul kepu anipi. India ye, Antyodaya, tipau kikhi ye ashe khau abola kikokto shikum tok thekeu Nepal sul ankepi. Million akhepte no lhopung tim bank khan akekoghi bank lo sailoghil va. Tim million akhe no shepung lo insurance sul anipi. Geospatial potigha vecho PM Gati Shakti Master Plan, Digital Ocean Platform, hipaqo Nepal sul akeu ghi pitsani. Union Kilonser for Women and Child Development Smriti Irani ye Child Care Institution khetoni tsini akeqolo kiptimi eno totimqo ghuno Special Skill Sets pephetsa akeu shupetsani. Hiye panongu qo pelonaghi ghi hekimi pekhol kepu shilpeni kepi. Delhi akiteu lo ighina National Seminar on Skilling in Non-Traditional Livelihood for Girls, Betiyan Bane Kaushal ipi keu kupughu lono, atsa pitsa akelono Irani ye pikeu no, wochekeu khilono hu ithono, child care qolo Nepal su ithuvenkeu vehoghi pitsani. Line pikeu no pau ministry ye, totimqo pelo kiu laghilo ulpe kepu keno, achipiu laghi piye tsulkepu lo rushani pi. Akupughu lo Irani no operational manual, peitho vekepu kaku Beti Bachao, Beti Padhao khakhitsüpi. Kohima Pantong Shanavas C no aza pephe akeu no Aadhaar Enrollment Center Kohima Headquarters ye apnye do kupu ju tiye atsala tsünkümtsü lo khakhe ankeu pitsani. Hiye agha kütsam qolo aveu shi akeu khemlono pekthil penke gongno ipi. Pantong no pikeu no agha ku tsala momu local holidays lono kuma ye pekthi tsa akeqo ye hiyam lo tagha khani ena akiniu ena abdiu tuplan lo ye kivetsü ghighi ngopenke ayeza shani. Ighina Chumoukedima lono Right to Information RTI pinedo pinilu, RTI ye jupililu ena mkhamkhi aye pelkepu ghinanu ke ipi keu no atsa to shena pinilu. Akupughu lo atsa kükami Vikole Nihu Kera no pikeu no, agha ku ghoshika thiu RTI no ghoshika akiniu kepi. RTI vecho agha kütsam qolo khoi lapepe piyelu chenipi. Hiye agha kütsam kümtsü chipiu akeu kepi. Aloksa lakhal kepu ghinanu shani ipi. Kera ye achipiu hupa peithal lo eno lakükha akeu ghi itheno peithal mai sake vehoghi ghitani. RTI ye akipimi phujunye ke gongno kumo ke kemo apasü ithinke gongno kepi ani. Film and Television Institute of India ye Department of Information and Public Relation Nagaland gholo kükhapu hipaqhi chütsü nono mkulakhi dolo smartphone küsabo lono kisheno film mlalo nani keno qokipetsü nye shani. Directorate of Information and Public Relation hiyam Kohima lono Azadi Ka Amrit Mahotsav kupughu pini akeu lono qokipetsü nye shani. Pulokini mqo ye ST shepe gholo thokha kisheku ulushi yepesü iprnagaland@gmail.com lono tsüpu vepenke pithani. Momu itaghi avihu izaghi keqo ye küsabo 8861664 pidesini 8611664 lau küsal nani. Hili iloluni keqo ye ampe 18 no 5 shaghi yesa. Yepthi sülünkeu ye ghilekhi 15 kutolono salnankeu vehoghi pitsani. Itheye asakte ipaqo ye News on Air apps momu YouTube channel Air News Kohima lono mo inilani, nongno All India Radio Kohima lono asakte ptsa keu chilani. US Washington lo IMF eno World Bank mpetsü küküptsa shi akeu lo Union Chapli Kilonser Nirmala Sitharaman no pikeu no India ye G20 ghakhu dolo akelono, aghakhu shikhe kithelono, pusakagha momu kütau küsa kushosho likelo, süksho Nepal sul mayo sakeu akeu veu pitsüpi. Inoli Sitharaman ye US lo ani, eno think tank lono atsa pitsüpi. Asüzani Ranchanphu Wakha lo Joint Secretary Ministry of DoNER Anuradha S Chagti ye aghamqo sasü aküküpütsa shilupi. Pa ye Sambhav Mission Mode küpüghü lono jucho no ighi ani. Hiye North East Board lo kishekiphe atikhau puqo xaxetsüni kikimji lono sachekeu küpüghü shighi ighilo ani. Aküpüghü hipau lo asha chirlu kepu, akighithi tsulu kepu, kini la pekho tsulu kepu, azükivi yelu kepu tipatüzü hipaqo lo shi xetsüni kemije no sacheni. Alaghi lo shikhilmaye sakeu vihu pitsüghi. Ruchan Ghami Council Chairman no pikeno aphu ye alaghi lo kaha eno kini la pekho lu kepu kaha hipaqo ghuno apo kive qhechum lono avesa cheni pi. Joint Secretary ye Primary School khujulu eno itaghi Anganwadi Center ghi khujulu eno aghami ampi lono tho kha kisheku lushi kili kaghi shighi küpütsa lu kepi ani. Department of State Taxes lapha ye Commercial State Tax Officer qo pesü state lo pulova. Hiye Survey Report on GST vehulo agha kütsamiqo state lo akeqo pelono ghi papesü penike ghenguno ipi. Alapha ye tighenguno agha kütsamiqo vilo kutbos lo eno injukeu lo Commercial State Tax Officer lau pitsü lo eno panongu pelono ghi ahuna khishighi lo ye pekthil vekepushi ipi peni. Süphaye lo Soldier, Technical Nursing Assistant, Nursing Assistant Veterinary hipaqo lo North East Board ghenguno Assam, Meghalaya, Manipur, Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh eno Tripura state qo ghenguno Solmara momu Misamari, Assam lono lukhi 19 lono 26,2023 lono kishesüni shiani. PRO Defence Kohima Lieutenant Colonel Amit Shukla no pithi akeu no, hipaqhi shighi kuto lono online lono aje kihisulu penike pitsani. Admit card lono khilihi no akpo shinani keno pitsünani keu ghi pitsani. Admit card ye candidate wu email lono tsüpu vesünani. Ampe kini kuto lono salveni keu veghi pitsani. Akpo lo iloni keqo ye www.joinindianarmy.nic.in lono ilono kisheku ulushi. Khua keu yepthi tsüve eno keu shilmaye sakeno kisheku ulushi. Yepe pa keu ju lono tipau kiqi lono pekthil penike pitsani. Ighina under 17 ampe 16 qhou shi akeqo no Subroto Cup khuebol ghili kive keu lo Nagaland no Manipur shou aju 3 lakhi lono tolva. Nagami Thulonso pano aju 3 isho kibeghi abolo yesulu ipi. Semi final tovepu vejo keu lono ashekhau final lo ilo vekeu ghi pitsani. Pilgrim Higher Secondary School Dimapur no Nagaland züqho shighi kive ani. Eno State Football Coach Mghato Aye no sasü, Akihito Jimo no manager sheno sasü o kive ani. Ashekhau ghili lo Nagaland ye Chandigarh sasü thoghu no kivene shiani. Imkong Marine Sports Complex lono ighina no Mokokchung District Football Association MDFA Trophy 2022 hu ithuluva. Khuebol ghili khakhitsü ghi Mokokchung Zakhemi SP Aotola T Imchen no pikeno MDFA ghili ye ighono akighiche hiye akuhu lono hu ithono akuchukhu lo ikulu keu ke ipi. Aghili vecho aki kivemi dolo ghi ksapau kivi shilucheni eno kütsü kime shi khelucheni ipi. Aghili kukhu aye kivi pephe ghi kivelmaye sakeu vehu ghi ghütütsü ipi. Khashi ye amqo che khakhnei lo kive ani. Ashekhau ghili ye ghile 26 lono kive kshekha venani. Hukuthulo Sports Society Soyim eno Revenant FC dolo kive keu lo atho shive ipi ani. All India Radio lo casual assignees lakhi lo süksü shinike ghenguno ghile 22 lono Mount Sinai Higher Secondary School Old Ministry Hill Kohima lono inakhe ai 10 kehe lono thekjü sü ithuveni keu pithi ani. Thekjü sü akeu tsala lono kiu tsala lono injukeu shinani keno pitsünani. Injukeu ye ghile 26 lono 28 dolono injunani. Thekjü sünikeu ye thupshe do 45 dolono mark 50 za lono sünani. Syllabus ye GK, Current Affairs, Basic Computer Knowledge, hejukeu eno pek dijukeu ipaqo shinani. Youth Program Comperes qo ghengu ye thekjü yesü monani ikemu ghile 28 lono All India Radio Station lono inakhe ai 10 kehe nguno lo vejoi injukeu viva voce likhi sheno kisheve keu shinani ke ipi pithi ani. Ishi sakteqo pikshekha veghi itaghi aksülo tsautla ke pidesüni. Ato Kilonso Modi ye küsaksho süche dolo aghakhu lakhi na lakhi kuphu laghil maye sakeu vehu pitsani. Union Women and Child Development Kilonser Smriti Irani ye Child Care Center 7000 lau Special Skill Set tsüni ke shupevetsü. Kohima lo Aadhaar Enrollment Center Kohima Headquarter ye apinye do kupu ju khakhipenkeu shiva. Ishi saktet pado.